diberikan kemudahan diberikan kesehatan oleh Allah subhanahu wa ta'ala sehingga kembali kita bisa membuka awal hari kita membuka dengan kebaikan dan amal saleh dengan melaksanakan salat subuh berjamaah kemudian kita lanjutkan sejenak membaca kitab-kitab para ulama yang berbicara tentang agama yang mulia ini. Kebil khusus kitab yang akan kita baca adalah ringkasan sifat salat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang dikarang oleh Syekh Saleh Al Uthaymin yang disyarah oleh Syekh Saleh Al Uthaymin. Kita berharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala Allah berikan kepada kita pemahaman yang benar. Allah berikan kepada kita kemudahan untuk mengamalkannya. Kubil khusus tentang salat. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Shallu kama raaitumuni usalli." Ini sebuah hadis yang menegaskan bahawa kita berusaha semaksimal mungkin untuk bisa meniru, mencontoh dan mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam salatnya. Oleh karenanya kita membaca kitab ini agar apa yang kita lakukan, apa yang kita kerjakan dalam salat kita, baik salat-salat fardu kita maupun salat sunnah kita, senantiasa mendekati dari ibadah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana salah satu bukti cinta kita kepadanya mempelajari agamanya dan sunnahnya dan kita mengamalkan dalam kehidupan kita sedikit ilmu yang kita amalkan sedikit ilmu yang kita punya tapi kita amalkan jauh lebih baik daripada banyak ilmu lalu kemudian kita tinggalkan karena sesungguhnya tujuan daripada ilmu itu adalah khasyatullah di kita merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala Waktu da'ul ilmi al-amal Konsekuensi daripada sebuah ilmu Adalah mengamalkan ilmu tersebut Bukankah salat merupakan Ibadah yang tidak boleh lepas dalam kehidupan kita Salat Ibadah yang sangat mulia Dan merupakan tiang agama kita Bahkan salat merupakan wasiat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Yang dijemput perintahnya ke langit dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Awwalu ma yuhasabu bil 'abdu al qiyamahish shalah." Tidakkah salat merupakan amal yang paling menentukan nanti di hari kiamat kelak? Apabila salat kita sempurna, maka akan sempurnalah seluruh amal kita yang lainnya. Namun sebaliknya, apabila salat kita tidak sempurna, maka amalan lain pun ikut tidak sempurna. Oleh karena itu ikhwani Kita kembali mempelajari ini Dan mengawali Dengan mengharap Ridha Allah subhanahu wa ta'ala Agar Allah berikan kepada kita Kemudahan Kelapangan Serta taufik untuk bisa mengamalkannya Qala al-musannifu Syekh Salih al mengatakan Fatukabbir Fatukabbir Engkau bertakbir wa taqul Allahu akbar. Allahu akbar. Wa ma hadha takbir bersamaan dengan takbir ini tarfa' yadaika ila hadwi mankibai. Angkat <coughs> kedua tanganmu searah dengan bahumu. Au ila furu'i udhunaik atau searah dengan ujung telingamu. <coughs> Maka di sini Syekh Shalih Al-Utsaimi mengatakan Iftitahu as-salati yakunu bi shay'ain ithnain. Memulai salat itu dengan dua hal. Yang pertama, ahaduhuma rukunun la budda minhu. Rukun yang tak boleh tinggal. Wahwa qaul Allahu akbar. yang kedua yang kedua kata beliau Sunnatun thabitatun anin nabi sallallahu alaihi wasallam Sebuah sunnah Yang thabit Yang datang dari nabi sallallahu alaihi wasallam Wahia raf'ul yadaini Yaitu Mengangkat kedua tangan Waqat thabat anin nabi sallallahu alaihi wasallam Fi raf'ul yadaini sifatani tnatani telah datang dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam mengangkat kedua tangan itu ada dua sifat ada dua bentuk cara bagaimana kita mengangkat tangan As-sifatul ula sifat yang pertama annahu kana sallallahu alaihi wasallam yarfa' yadayhi ila hadwi mankibai Nabi mengangkat kedua tangan searah dengan bahu kita salat Allahu Akbar beri tangan kita ini sejajar atau sara dengan bahu kita cukup dengan mengangkat setinggi bahu kita wasifatu saniyatu <coughs> ada versi sifat yang kedua atau bentuk yang kedua annahu yarfa' yadayhi ila furu'i udhunai sampai <coughs> ke ujung telinga artinya searah ujung telinga sampai ke arah telinga. Walam yathbu an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yamassu shahmat al Dan tidak sampai dan tidak ada riwayat dari Nabi SAW alaihi bahwa ketika Nabi mengangkat kedua tangan menyentuh ujung telinga. Ini tidak sampai ke menyentuh begini. Ya, tidak sampai menyentuh begini tapi dalam hadis yang sampai yang diriwayatkan oleh para sahabat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi mengangkat hanya ia sampai apa searah dan setinggi ujung ujung telinga. Ia tidak sampai menyentuh seperti ini tapi kemudian Nabi hanya ila furu'i udhunaihi sampai apa searah dengan dengan ujung ujung telinganya. Fala yusra lil 'abdi idza rafa'a yadayhi ila furu'i udhunaihi ayulamisa shahmata udhunaihi yang tidak dianjurkan bagi siapapun yang sholat mengangkat kedua tangannya ketika ingin takbir menyentuh ya menyentuh daripada telinga telinganya atau anak daun telinganya. Artinya bahwa yang dianjurkan arah bahu kalau tidak kita memilih arah searah mengangkat tangan sampai setinggi telinganya. Ada sebuah kaidah Apabila dalam sebuah ibadah dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita sempurnanya dengan melakukan kesemua apa yang dilakukan Nabi. Jadi kalau Nabi di dalam mengangkat tangannya dua variasi, maka kita boleh melakukan sekali waktu setinggi bahu dan sekali waktu setinggi telinga kita. Itu dalam sebuah kaidah disebutkan oleh para ulama. Apabila Nabi saw melakukan ibadah dengan beberapa bentuk sifat, maka boleh kita melakukan memilih sekali waktu dengan melakukan seperti ini, sekali waktu melakukan seperti itu di lain waktu dan tempat. Di lain waktu dan tempat artinya bukan pada satu dalam dalam satu ibadah. Kemudian <tuh> Wa majmu'ul manqul an nabi sallallahu alaihi wasallam fi at-talaffuz fi bit-takbir wal isharati bi raf'i thalathat ahwal. Nah, di dalam kita mengucapkan Allahu akbar ada beberapa bentuk ya kita mana kita mulai? Ucapan Allahu Akbar bersamaan dengan angkat tangan atau bagaimana? Di sini ada tiga. Dijelaskan Syekh Salalu Saimi ayyukabbira ma'a raf'i yadayhi dia bertakbir Allahu akbar jami'an bainal qawli wal fail seiring sejalan bersamaan dengan angkat tangan mengumpulkan bersamaan dan sebagai ya Allahu akbar itu lafaz Allahu akbar itu diiringi dengan gerakan tangan sama itu yang pertama yang kedua, ayyarfa ayyarfa yadayhi yukabbir. Yang kedua ini mengangkat tangan terlebih dahulu baru baru bertakbir. Allahu akbar. Artinya didahulukan mengangkat tangan baru setelahnya diikutkan dengan takbir. Ini yang kedua. Fa bi raf'i yaqul Allahu akbar. Dimulai terlebih dahulu dengan mengangkat kedua tangan baru kemudian Mengucapkan Allahu Akbar Al-Hala Thaniya Al-Thalitha Aqsu Hada Ini Kebalikan dari yang kedua Bi'ayyakul Allahu Akbar Itu mengungkapkan Pertama mengucapkan Allahu Akbar Allahu Akbar Baru kemudian tangan diangkat Jelas ya Ada tiga bentuk Antara lafaz dan perbuatan Allahu Akbar dengan angkat tangan itu bagaimana? Ada tiga cara. Yang pertama bersamaan antara ucapan dan perbuatan kita mengangkat tangan. Allahu Akbar bersamaan. Yang kedua mengucapkan takbir terlebih dahulu. Lalu kemudian setelahnya diikutkan dengan mengangkat tangan. Yang ketiga kebalikan. Kebalikan dengan cara Ya kemudian <coughs> ucapkan Allahu Akbar, kemudian baru mengangkat tangan. Aksuha lebih ayakul Allahu Akbar thumma mayerfa. Ya dari kebalikan dari yang ketiga, eh, yang kedua. Fahdi tiga satu ahwalin sabitatin an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi kifiat al badi bil wal fiil ma'an fi iftitah salah. Inilah tiga cara Kondisi di mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membaca, memulai, memulai takbir dengan perbuatan mengangkat tangan. Sudah yang sudah kita sampaikan pada sebelum ini. Artinya bahawa mana dari tiga bentuk ini kita lakukan maka warid dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Khoiwi khoiwi din dalam mengangkat tangan. Perkara mengangkat tangan dalam sebuah ada empat kondisi. Tempat di mana kita mengangkat tangan dalam sebuah ada empat kondisi. Yang pertama, ketika takbir, memulai salat Allahu Akbar, itu kita angkat tangan. Yang kedua, di saat kita rukuk, kita mengangkat tangan. Dan yang ketiga, di saat kita bangkit dari rukuk. Ini dengan mengucapkan sami Allahu liman hamida yang keempat adalah di saat kita bangkit dari tasyahud awal kita ulangi kondisi mengangkat tangan dalam salat empat tempat yang pertama di saat kita takbir mengawali salat yang kedua di saat kita ingin rukuk yang ketiga ketika bangkit dari rukuk kita yang keempat adalah di mana kita bangkit dari tasahud awal di dalam salat zuhur, empat rakaat ya. Asar, Maghrib dan Isya. Maka di sini dianjurkan bagi kita untuk mengangkat tangan kita di dalam salat kita. Ikhwani wa khotafidin, ini yang berkaitan dengan dengan takbiratul ihram. Adapun kondisi jari-jemari kita dalam kondisi rah, rapat menghadap kiblat dan itu yang dinukilkan dari para ula, ulama kita jari-jemari kita dalam keadaan rapat dan menghadap menghadap kiblat sebagaimana kita menghadap ke arah ke arah kiblat tersebut kemudian adapun yang kedua pembahasannya adalah qala al-musannifu rahimallahu taala ثم تضع يدك اليمنى على يدك اليسرى على الذراع. كول إن كان متعكا على الذراع. كما صح ذلك في البخاري من حديث سحل بن سعد رضي الله تعالى عنه قال كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل يده اليمنى على ذراعه اليسرى fi salati rawal bukhari orang-orang diperintahkan untuk meletakkan tangan kanannya di atas hasta tangan kiri di dalam salat itu dalam bentuk kita meletakkan tangan ketika kita dalam dalam salat kita Syekh Shalal al mengatakan jika qabr al-musalli fi takbirat al-ihram syuri'a lahu hina idzin aiyad'a yadahul yumnah 'alal israh apabila seorang yang salat takbir lalu kemudian dia meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri di antara sifat meletakkan tangan di atas tangan kanan tangan kanan di atas tangan kiri ada tiga bentuk yang pertama ayyad'a yadahul yumnah 'alal dhira'in nusrah letakkan tangan kanannya di atas hasta tangan kirinya هو أن يضع يده اليمنى على يده اليسرى قابضا على البقاء. كمدين أن يضع كفه اليمنى على ظهر كفه اليسرى والرسغ والساعد جامعا بينها قابضا لِلرُّسْغِ والخنصر والبنصر والبنصر ووادعا الأصابع الثلاثة على الذراء di atas di atas genggaman apa namanya telapak uh, uh, telapak uh, tangan yang sebelah yang sebelah luar. Maka di sini ada tiga bentuk. Di atas hasta ini kan satu hasta ya, semua kita boleh di sini. Kemudian uh, tangan kanan menggenggam, memegang tangan memegang tangan tangan kirinya. Kemudian uh, tangan kanan di atas uh, luar daripada uh, apa namanya ini eh uh, dia di luar daripada telapak tangan yang di, yang luar di luar sini ya ini tangan kanan kita yang dalam kemudian di luarnya nah ini kabi dan kita pegang ya ini yang luar dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam wa amma adapun di manakah posisinya di dadahkah atau di purut atau di bawah pusar misalnya maka di sini dijelaskan oleh Syekh al Utsaimin واما محل الوضع اهو على صدر apakah di dada au faqa surra atau di atas pusar kita au tahta atau di bawahnya falam yathbu anil nabi sallallahu alaihi wasallam hadithun fi mahali مخير في ذلك كيف ما شاء ya cara meletakkan itu kita boleh memilih di mana saja kita letakkan yang warid dari nabi cara meletakkan tangan di atas tangan kiri Namun di manakah posisinya? Fa insya Allah ala sadri. Jika ingin tar pas di bawah dada. ya? Insya Allah ala multaqo idamihi فوق surra. Di atas pusarnya sedikit. Wa insya Allah ala surra atau pas di di pusarnya. Hasba al-aliq bihi. Sesuai dengan pundi, kondisi yang nyaman bagi dia di mana. Wa asanul hadith al-marwiya fi hadis sadar ada hadis yang bagus tentang uh, tentang meletakkan tangan di dada ini illa anna qauman min ahli al bil hadis min nuqad al 'ala al-ilali la yusahihun hadis sadar ada hadis yang sampai tentang meletakkan tangan di dada namun itu di sebagian ahli hadis mengatakan ia tidak membenarkan riwayat tersebut وقد نقل هذا أبو بكر ابن المنذر في كتاب الأوسط أن بعد أهل العلم وهو الذي يدل عليه صبر طرق الأحاديث والله أعلم كتب شيخ صالح نسيمي إلا أني كتب اليوم لا أعلم شيئا من الأحاديث أو قولا معتدا به ابتداء من التهوي حديث المبابيني أتو أو ينغ معتمد an al abda yada yadahu tahta zaqnihi fi ala sadri saya tidak mengetahui kata beliau bahawa ada yang meletakkan di bawah dagu di atas dada fa inna hadhihi sifah ghairu mashru'ah bil kulliyah di pilihan kita ada tiga di dada kita atau di atas pusar atau memang sejajar dengan pusar kita ada orang yang meletakkan di sini gitu ya kata Syekh Shalal Fainna fa inna sifah غير مشروع بالكليه ولم يذكرها احد من الفقهاء tidak ada yang menyebutkan dari ahli fiqih wa innamat takunu fi a'la al yang ada adalah ditaruh di atas dada mimma huwa asfal min al ya lebih di bawah daripada dagunya artinya tidak pas di bawah dagu kita taruh di sini bukan begitu wa huwa asfal min adh-dhikr qalil ila akhir man taha ilaihi ahli al-'ilm tahta surah ini yang lebih warid dari nabi sallallahu alaihi wasallam saya kira ini penting untuk kita bahas bersama dan kita ulang kita baca sehingga salat kita sesuai dengan apa yang diminta oleh nabi kita sallallahu alaihi wasallam bahwa sallu kama ra'aiti kama ra'aitumuni usalli ini sangat penting untuk kita kita contoh dan kita belajar bersama di dalam mengucapkan takbir arah tangan kita kemudian di mana kita letakkan di dalam bab ini tentu yang paling dianjurkan adalah meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri bukan pada posisinya yang paling dianjurkan posisi mana yang lebih nyaman bagi kita dari tiga tiga pilihan yang disebut oleh syekh tadi di atas dada atau di bawah dadanya atau di atas pusarnya dan sejajar dengan pusarnya. Wallahu taala alam. Tentu ini sesuai dengan kondisi yang paling pas bagi dia. Ya mungkin bagi orang yang mungkin agak besar perutnya akan sulit ya. Mungkin lebih pas yang di atas di dadanya. Kalau di bawah ya mungkin agak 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 sedikit ada kesulitan. Atau mungkin orang yang mungkin yang sedang badannya secara fisik tidak terlalu besar perutnya maka mungkin bagi dia ada kemudahan-kemudahan untuk meletakkan di mana saja dari posisi tangan tersebut. Allah Ta'ala alam, ya mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kepada kita ya kemudahan-kemudahan di dalam memahami daripada apa yang disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para ulama kita sehingga kita bisa meniru ya apa yang telah dicontohkan oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dalam ibadah salatnya. نمرة ونن كتاب بس التزام بسكتا استقامة تتعلم من الملكان المويان سودا كتاب لاجاري برسامة والله تعالى اعلم وصلى الله على نبينا محمد وسلم وسبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور داسمن يا مع الالتييما ها Dr Helmi Basri LCMA Hafizahullah Dr Hidayatul Ismail LCMA Hafizahullah